Bulma, hola Bulma. Hola. Se fue. ¡Buenos días, chicas! ¡Hola, Hoy era el día de traer los animalitos. Acá ¿Por qué saben que tenían que traer los animalitos? Porque hoy es su día. Hoy es cumpleaños. Cumpleaños. Muy bien. Cumpleaños. Aparte porque hay una actividad de animalitos. ¡Bien! Así que yo traje al mío por ahí. Pero no es mi compañero, así que bueno. Sí, se va, señor. También se van, bueno, no importa. Porque ellas van a Se van escuchar a la jugar a canción otro con lado, nosotros. sí. Bueno, aparte de los perritos existen otro tipo de animales. Y lo podemos traer. Yo tengo un gato. Sí, Un también. gatito Mi tío tiene un caballo, lo podemos traer. Sí, también lo podemos traer algún día. ¿Y ustedes saben cómo hacen los animales? ¿Sus sonidos? Sí, Ellos hacen el guau. Eso es trampa, eso es trampa. Ah, Eso es trampa. mi gatito hace. Mira, es rescatado de la calle. Es muy bien que tengan animalitos así. Bueno, yo les voy a mostrar unos animalitos y ustedes me tienen que decir qué sonido hacen. Sí, ellos, así. ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Bueno, perro. Sí, De ellos ¿cómo así. hacen? Guau. Bien, bien. ¿El que sigue? ¿Qué es? La vaca. La vaca. ¿Han escuchado la canción de la vaca Lola? La vaca, Lola, la vaca. vaca. Sí, la que nos enseñaste. Muy bien, sí, yo se les enseñé. Muy bien. Después les sigue otro animalito, que también es un animalito del campo. Mi abuela tiene eso en el campo. ¿En el campo? Sí, hay ¿Qué? mucho. Una oveja. ¡Una oveja! Muy bien. Y tiene mucho ruido. ¿Sabes Y le cómo, corta el cómo pelo. también le dicen? ¿Cómo? Borrego. Ah, ¿No sabían? no. No, bueno, también le dicen borrego. Después tenemos otro animalito del campo. Capaz lo han visto también. Sí, que pone La huevo. gallina. La gallina. La turuleca. Le dicen. Muy bien, también hacen esa canción. ¿te acordás Muy que bien. Sí. Y después se encuentra otro animalito que también poco se ve en el campo, pero también hay, suelen haber. El pato. El pato. pato. Sí, ese había. El patito una de- Juan, que tenía- vos querías Sí, cantar. sí, Ella sí. quiere cantar patito Juan, me Sí, enseñaron. Patito ¿Vieron? Juan, También, Juan. también hay en el campo. Después un animalito bastante que no se ve mucho. El El elefante. elefante. ¿Han visto un elefante? Sí, En- por en la la tele. televisión. Por la tele. Yo también he visto un animalito por la Yo tele. lo quiero tocar y no No lo puedo. Es que es son gigante muy así, grandes, es de sí. Pero yo lo puedo Ahora viene tocar. otro animalito del campo. ¿Cuál? El chancho. El chancho. Es que tiene una Muy bien. colita así. Sí. Una colita ¿Qué atrás. hace? Ahí está su colita. Sí. Sí, muy bien. ¿Saben cómo también le dicen? ¿Cómo? No les va a gustar mucho, pero le dicen puerco. Oh, Ay, qué no. feo. Ya, Es feo eso. Suena feo, ¿vieron? Después sigue un animalito que tiene ella en su casa. ¡Menina! ¡Menina! ¡Ey! Sí, muy bien. El gato. Bueno, y después hay otro animalito del campo. ¿Cuántos? Ya hemos visto muchos, ¿Cuántos? pero este es mucho más grande. El caballo sí. que tenía mi tío. Sí, Yo lo quiero un caballo. traer. Bueno, hoy vamos a aprender una canción referida hacia los animalitos. Sí. Bueno, dice, la canción dice lo siguiente. Vamos a jugar. Bueno, vamos a cantar la canción del sonido de los animales. Sí. ¿Sí? Bueno, vamos a cantarla ahora, siguiendo los animales que la seña le va mostrando. Sí. ¿Vamos? ¡Sí! ¡Vamos! Vamos juntas, las tres. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a jugar a los animales. Vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace el perro. Vamos a escucharlos tú y yo. Escuchen. Dime si tú sabes cómo hace la vaca. Vamos a escucharlas tú y yo. ¿Escuchan? Dime si tú sabes cómo hace el borrego. Vamos a escucharlos tú y yo. ¿Me escucharon? Sí. Vamos a jugar a los animales.
vamos a escucharlos tú y yo. Dime si tú sabes cómo hace la gallina, vamos a escucharlas tú y yo. A ver. ¡Sonido re difícil! Dime si tú sabes cómo hace el pato, vamos a escucharlos tú y yo. ¡Ay, es muy difícil! Sí. Dime si tú sabes cómo hace el elefante, vamos a escucharlos tú y yo. ¡Asusta, señor! Sí. ¿Les gustó? Sí, muy linda la Más canción. sonidos, señor. Bueno, Sí. la otra clase vamos a empezar con más sonidos. No hizo un gato. No, así No, no. un gato no hizo. Sus perritos se escaparon, sí. El mío también. Ah, Sí. bueno. Hay que Bueno, llevarlo a la la casa. clase que viene vamos a seguir con los otros animalitos. Conocemos más animalitos. Sí. ¿Les gustó? Ah, Sí. ¿Le van a enseñar a sus papás los El animalitos? elefante nomás. El no. perro. ¿El elefante? No, pero el perro este conoció a Juan. Sí. El pato. ¿El pato? ¿El pato? Sí. Yo no Bueno. sabía un pato cómo hacía. No, yo tampoco. Pero el Lo aprendimos elefante juntas. tampoco. Ujú. Muy bien. Bueno, las voy a dejar con la señora de plástico. No. Sí. Podemos hacer un dibujo No. después y yo le traigo un dibujito así de atrás. Sí, sí. Díganle lo que aprendimos y Sí. dibujen el elefante. ¿Qué más les gustó a ustedes? ¿Qué recuerdan? La gallina. La gallina, El perro, el el pato. perro, el pato. Muy bien. ¿Qué más? Y la oveja. Ah, la oveja, la de Rulito. Sí, Claro, ¿y Rulito. cómo le decían? Puerco. Chanchito. No, ese era. Borre. Ah, es que es re difícil ese nombre así, señor. Oveja. Sí. Bueno, Es ve. re difícil. Bueno, mis amores, las dejo con la seña de plástica Ah. y mañana nos volvemos a ver. Mañana nos vemos ya. Bien. Chao, señor. Chao, señor. Se cuidan. Chao.